vous avez un suintement au niveau de votre maître cylindre de la moto, que ce soit l'embrayage ou le frein, peu importe. Vous avez votre levier qui ne revient pas bien, un point dur dans le fonctionnement ou ce genre de choses, un truc bizarre qui n'est pas normal dans la sensation dans le levier. Il y a de très très fortes chances que vous soyez obligé d'acheter un kit de réparation pour maître cylindre et pour changer ça. Si vous ne l'avez jamais fait, c'est ce dont on va parler dans cette vidéo. Je vais d'abord vous décrire un petit peu ce qu'il y a dans un kit et comment ça fonctionne à l'intérieur. Et je vous conseille de regarder la vidéo dans l'ordre. Je vais commencer en fait par la description et le remontage pour bien comprendre comment c'est fait. Et une fois qu'on a compris comment c'est fait, le démontage, ça va tout seul. De quoi est composé le maître cylindre? Comment c'est fait à l'intérieur? C'est simple. Il y a le piston avec le ressort qui va au fond, ici à l'intérieur. Et là-dessus, vous avez deux coupelles. Les coupelles, en fait, souvent, c'en est une comme celle-ci, la deuxième, là, qui est abîmée. Et c'est souvent la cause des problèmes, c'est une coupelle abîmée. Tout ça, c'est retenu par un circlips tout simple. Et enfin, derrière, vous avez la protection, le joint, et puis la partie qui se met dedans, et qui vient appuyer sur le piston, et puis ensuite le levier, et tout l'ensemble est comme ça. Quand on reçoit un kit, ici c'est pour une bêta, qu'est-ce qu'on a dedans? On va retrouver le piston, le ressort, la rondelle, une vis de couvercle, deux vis de couvercle, un joint cuivre en cas de besoin, et le circlips. L'opération délicate, c'est celle qui consiste à faire rentrer le piston dans le maître cylindre sans abîmer les joints. Et pour ça, il y a une méthode le plus simple de toute façon, c'est de prendre un tournevis et d'y faire très attention. Et en y allant tout doucement, ça passe. Pour l'opération délicate, je vous conseille de vous munir de votre plus belle frontale, d'un petit tournevis qui ne va pas abîmer les joints de votre piston. Et puis c'est parti, on y va. En jouant simultanément de la pince à circlips et du tournevis, on arrive à le mettre dedans. Il faut un peu avoir trois mains, c'est un peu chiant, ok, mais ça se fait. Quelques petites astuces, notamment quand vous mettez le piston qui rentre globalement bien quand même, on le rentre tranquillement. Il faut en même temps jouer de la pince à circlips pour mettre le circlips et en même temps pousser avec un tournevis. Donc vous mettez ça devant, vous mettez le petit tournevis comme ça et vous emboîtez les deux en même temps. Ça c'est beaucoup plus simple pour mettre le circlips et le piston. Sachant qu'il y a certaines marques, notamment du Magura, qui peut avoir par exemple, là c'est pas un circlips, c'est une espèce de rondelle où il n'y a que les étoiles là, donc qui joue sur la déformation, donc il faut l'emmancher en même temps qu'on enfonce le piston. Ça il faut le savoir. Et enfin, pour ce joint-là, qui paraît pas mais qui est un peu chiant à mettre avec le bitonio qui va dedans, le plus simple, un petit coup de graisse au silicone, on spritz dessus, et puis on pousse ça avec un tournevis délicatement au fond, ça se perce facilement, alors il faut faire très attention, ou alors avec un tournevis plus gros, pour pas abîmer le bord, et puis en poussant avec les doigts et avec le tournevis, on arrive à le rentrer dedans. Une fois que vous avez fait ça, globalement, vous avez tout remonté comme il faut, et ça devrait bien se passer. Voilà, c'est remonté. Ça fonctionne tout seul. Il ne restera plus qu'à purger. Pour ça, il y a la vidéo où je compare 3 techniques de purge. Elle peut vous être utile pour remplir, sachant que si c'est pour l'embrayage, des fois c'est plus compliqué à purger. Et il vaut mieux avoir un appareil à dépression, parfois quand ça ne va pas. Et voilà, c'est le plus simple encore. J'espère que cette vidéo elle a pu vous être utile si jamais vous avez le kit à changer dans votre maître cylindre. Je préfère prendre de l'origine d'habitude. Pour le coup là j'avais de l'adaptable. Pourquoi? Parce que je l'ai commandé un jour, je l'ai reçu le lendemain, donc c'était le plus rapide.
Dans l'absolu, je préfère quand même mettre de l'origine, même si c'est 2 fois plus cher, hein. L'adaptable valait 20 € sur le coup là, et puis l'origine, il est à 40-45 dans les eaux-là. Voilà, n'hésitez pas aussi à mettre en commentaire votre expérience si vous avez une galère, un conseil, une astuce pour remonter ça, ça peut des fois toujours servir aux autres. Moi je fais comme ça, il y a peut-être des gens qui ont d'autres astuces différentes ou qui peuvent aider, m'aider moi aussi, pourquoi pas. Et puis maintenant on va purger ça, on va les rouler. Et donc à bientôt sur la route, t'occupe, roule, ciao.